El bruxismo rellena o aprieta los dientes. Esto puede ocurrir durante el día o la noche. Las personas que aprietan o rellenan los dientes mientras duermen tienen más probabilidades de padecer otros trastornos del sueño, como roncar o realizar pausas en la respiración, como la apnea del sueño. Algunas personas no saben que tienen bruxismo nocturno hasta que tienen problemas en los dientes o la mandíbula. En algunas personas el bruxismo puede ser un problema y producirse con suficiente frecuencia como para derivar en dolor de la mandíbula, dolores de cabeza, daños en los dientes y otros problemas más. El sonido del rechinar puede interrumpir el sueño de la persona con la que se duerme. Y los síntomas del bruxismo son el rechinar de los dientes, que puede ser lo suficientemente fuerte para que la persona con la que duerma lo oiga o lo escuche. Dientes aplanados, quebrados, dientes astillados o flojos. Desgaste del esmalte, que esto puede exponer las capas internas de los dientes. Dolor o sensibilidad dental. Cansancio o tensión de los músculos de la mandíbula, o una mandíbula bloqueada que no se abre ni se cierra completamente. La mandíbula puede hacer un sonido, chasquido o clic. Dolor o molestias en la mandíbula, el cuello o la cara. Músculos de la mandíbula más grande de lo normal. Dolor similar al de oídos. Dolor de cabeza sordo que comienza en las sienes, es decir, a los lados de la cabeza, entre la frente y las orejas. Y problemas de sueño. El técnico en odontología desempeña un papel fundamental en el tratamiento del bruxismo, principalmente en la fabricación, en ajuste y mantenimiento de los dispositivos oclusales, como las férulas o protectores nocturnos que ayudan a proteger los dientes y aliviar la tensión muscular que están en la mandíbula. El bruxismo del sueño puede ocurrir mientras la persona está despierta o durmiendo. Le puede dar a cualquier edad, tanto como a los niños como adultos. El bruxismo puede provocar daños en los dientes, dolor o cansancio en la mandíbula y también dolor de cabeza. Es muy importante que la persona que tenga bruxismo del sueño vaya al dentista a tratarse ese bruxismo. El bruxismo o rechinar los dientes puede estar asociado a los malos hábitos como masticar el chicle, lápices o alimentos duros y el consumo de alcohol, cafeína o tabaco. Estos hábitos pueden aumentar la presión en la mandíbula y los músculos faciales, lo que puede empeorar el bruxismo. Estos hábitos pueden aumentar la tensión en los músculos, por lo cual genera un dolor, lo que puede desencadenar o agravar el bruxismo gravemente.